Amis de la presse, bonjour. Bienvenue à cette, je dois dire, dernière conférence de presse, sauf imprévu, hein, avant les élections partielles. Bon, zot kone, kanpagn pe tir a sa fin. Nou dan bann dernie zour de kanpagn. E nou ankor aktif lor terin, bien antandi, ziska dimans. Bann lintansion bann dimoun ki nou finn resi feel e dan bann, mo bizin dir, bann rankont personalize, peti group ou gran group, fer nou santi ki lelektora de Belle Rose Quatre Bornes, an bonn parti, an mazer parti ankor degoute ek bann laklas politik. Zot santi ki bann politisien pran zot pou larzan tro fasil. Me dan le kad de sa bann rankont la, kan ou fer bann explikasion, be lelektora de Belle Rose Quatre Bornes, ki ete enn elektora koni pou so bann kalite de swa ki li fer dan lokazion bann eleksion, sa lelektora la, li kanmem reazir vizavi bann propozision, bann kritik ki kapav ena vizavi bann parti politik. Nou extrememan satisfe ziska ler, lakanpagn n'est pas terminée pou nou, li pou termine kan bwat fini kase. Se a se moman la ki eleksion tir a sa vre fin. Me lafason dont li finn deroule, mo tenir a salie tou bann dimoun ki'nn partisipe dan lakanpagn, bann politik, bann parti politik, bann indepandan. Zot finn donn enn bon deba de la demokrasi. Ena enn de ti kiksoz ki nou pou atir latansion ladsi, parski dan mo azanda ki mo'nn mete a linvitasion de lapres, nou'nn dir de pwa, de mezir. Li bon zot kone ki nou pe dir par sa. Me selman, an zeneral, finn enn kanpagn sivilize, enn kanpagn san er mazer, enn kanpagn kot bann dimoun inn montre zot matirite, e osi, mo bizin dir, enn kanpagn prodiktiv. Pou nou, o MTM, nou finn plis ki satisfe ki nou finn partisip dan sa kanpagn elektoral la, e nou ena tou bonn rezon pou dir ki nou dan la bonn kours. Mo pa kapav dir pe gagne, me mo kapav dir pa lwin. Ena ankor kelke zour de kanpagn. Zisteman parski bann dimoun inn pran enn desizion, seki nou santi li ase for e li pe vinn de pli an pli for dan le dernie zour de kanpagn. Sa santiman de ase avek bann parti tradisionel. Ase avek bann parti tradisionel. Inn tro et koni pou et de zanbeter, zot anbet tou dimoun. Se domaz, me se koumsa. Alor, nou, nou fer enn kanpagn intelizan, enn kanpagn montre ki ena matirite kanmem, parski nou enn parti ki ena enn bon mix de bann dimoun de diver az, de divers zenerasion, me ki ena enn sel obzektif, se le sanzman, le vre sanzman pou Lil Moris. Nou finn fer kanpagn ladsi. E nou'nn dir, nou lavenir dan nou lame. Mo bizin dir ki nou satisfe an zeneral avek bann reportaz ki finn ena, bann prezantasion ki finn fer de part et d'autre, pa selman pou nou, me pou bann lezot kandida. Mo tenir a remersie lapres pou zot lakonpagnman ziska mintnan, mem si mo ena enn ti komanter pou fer dan kelke minit, dan kelke segonn, mo bizin dir. Nou satisfe an zeneral. MBC finn fer enn travay ki tre valab. Mo pa le dir bann pli bon mo ki sa, parski nou kone ki gouvernman pa finn ena kandida ki inn mete dan sa eleksion la. Donk, zot finn inpe safe. Alor, zot finn donn kanmem, selon mwa, enn bon ekilibraz a set kanpagn. E li bizin koumsa, me selman, be, bann lalwa e bann regleman dan nou institision bizin sanze Parski tou sa bann institision de lapres la, zot swiv seki mete dan bann regleman e dan bann lalwa. E nou trouve ena bann fay ladan, seki fer ke demin, exkiz mwa, Radio Plus prezan la, non? Non, pa kone kifer zot absan, parski zot pou konpran kifer. Me mo dir Radio Plus, exkiz mwa, parski nou pa'nn apresie kanmem ki demin zot pe organiz enn deba. Forum deba, me ki zot finn swazir, pa kone lor ki kriter, lor baz kwa, zot finn swazir set parmi le 40 kandida. E nou kandida pa ladan. E me ena ankor lezot kandida. Tous valab, mo pa kapav dir nanye pou bann kandida. Dakor? E mo sey konpran lor ki kriter zot finn swazir. Parfwa, enn kriter kapav bann parti ki deza tradisionel, enn lot kriter kapav bann parti ki dan parlman. Tou sa bann pwin ki nou konpran sa. Ena bann ti plus minus ki fer an fonksion sa bann kiksoz la. Me ena bann kandida ki pou ladan, me ki pa dan parlman osi. Me la, nou pa konpran. Letan nou get sa bann kandida la, ena kandida tre valab, me ki pa dan parlman e ki pa finn dan parlman pandan de nonbrez zane, me ki pou dan le panel. Me lor ki kriter finn swazir? Si mo pran lor kantite prezans, kouler lor terin, mo dir petet zot pran sa kouma enn kriter. Letan ou ale, ou sirkile, gard, bon, nou, nou pena sa kantite larzan la, nou pena sa kantite kouler la, me nou pe fer fas a sa. E nou pe fer fas avek bann gran lor terin. Me selman nou pa panse ki sa kapav finn enn kriter pou Radio Plus konsidere, pou dir, bon, be, ena zot prezans lor terin pa sifizan, zot prezans viziel, mo le dir, lor terin pa sifizan pou ki nou permet nou invit zot pou vinn dan sa forum. Si tel ete le ka, mo bizin dir zot tre fransman, mo trouv Parti Malin pli prezan vizielman lor terin ki mem momem, nou parti. Me Parti Malin pa dan sa soz la, li. Pa'nn apel li laba. Pourtan, li tre viziel. Al fer letour dan sirkonskripsion partou. Ou pou trouve. Li oditif osi. Li ena so bann fason fer kanpagn ki toultan li fer li koumsa, Parti Malin. Me kifer li, li pa laba? Donk, quels sont les critères? Nou pa kone. E bien antandi, mo konpran difikilte ki lapres ena. Dakor? Alor, mo pa pou al fer bann eloz bann lezot lapres, bann la pou dir mo'nn dir tel zafer pou sa, me ena bann lezot lapres, apar sa ti soz Radio Plus, sa osi dan dernie moman. Parski o demaraz, li finn fer boukou parey kouma lezot, hein. Ce n'est qu'au dernier moment, dans la dernière phase de campagne. E li pa korek. E la, lakoz sa, nou finn objekte vizavi IBA, nou, le Mouvman Travayis Militan, finn prezant enn objeksion formel opre de IBA pou dir ke nou pe fer konplint lor sa, li pa korek, e nou pa konpran, pourtan Radio Plus, li boast limem, peut-être à juste titre, d'être la radio le plus entendue, selon lui, selon elle. E donk, li ena enn bonn ekout, e tou sa pran an konsiderasion, a 48 er avan le jour J, 48 er selman, ou donn enn favoritism tel a set kandida ki ou finn swazir, nou objekte a sa. Bon, eski nou kapav fer plis? Mo pa kone. Nou, nou pe anvizaz pou et prezan anba devan sou form enn manifestasion, kot Radio Plus pou organiz sa, pou ki omwin lezot lapres dir ki MTM osi dan lakours. E nou konsider nou osi valab, sinon plis, ke boukou de kandida ki pe prezan atraver sa forum la. Donk, mo ti teni a fer sa, nou pe atann IBA gete ki li pou fer. Toutaler, mo pou pran kontak apre, opre zot pou IBA pou kone ki li pe fer dan enn kanpagn. Bon, li kapav vinn dir mwa ki lalwa pa dir li, sa ki mo problem la. IBA kapav vinn dir, wi, me li pe travay dan enn kad legal, me kad legal la, li pa'nn fer provizion pou sa. Be, lerla li vinn enn febles pou nou demokrasi, e nou pou bizin pran sa an konsiderasion pou lavenir. Bon, mo pou aret isi la, parski mo pou les lakandidat fer laswit. Avan li fer so lexperyans de kanpagn, enn zenn kandidat, kouma zot kone, ki nou mete, me li pou fer enn ti komanter lor sa objeksion ki nou pe fer la. Me selman, mo bizin dir ki notre candidate est une candidate jeune. Nou kondann bann parti ki pa finn align, pa'nn pran desizion pou met bann gran parti, pou met bann kandida zenn dan sa eleksion. Bann lezot kandida, mwin zenn, pou ena eleksion zeneral kot zot kapav mark zot prezans. Mwa mem mo pou ladan. Me selman dan sa eleksion la, nou panse ti bizin enn kandida ki donn lasans a lazenes. Nou'nn dir ki li bizin enn kandida madam, parski dan Quatre Bornes, Belle Rose, sirkonskripsion far, nou diton, ena de misie pe asiz dan parlman, trwaziem plas la, lozikman, si nou swiv seki noumem nou dir, seki nou profese, li bizin madam. E li bizin koumsa dan tout le sirkonskripsion, seki MTM dir. Me pa mintnan MTM, parski li nouvo. Me mwa, mo ti dan Travayis avan, dan Parti Travayis, Parti Travayis toultan finn dir, inn fer vote, mem dan bann instans internasional, dan Linternasional Sosialis, partou nou'nn ale, nou'nn dir ki reprezantativite bann madam bizin plis, nou'nn dir ki bizin ena enn dan sa trwa kandida a la depitasion, bizin madam. Ou pou gagn lokazion, ou ti pou fer dimoun gagn konfians plis dan ou. Dimoun dir ou fer seki ou dir. Me pou Parti Travayis, nou pa kapav dir sa, mem pou PMSD, nou pa kapav dir sa. Zot prekoniz madam, me selman kan ler vini, kan bizin pran desizion, zot pa finn pas a laksion. Me nou non, se lekontrer. Kandida zenn, kandida madam, enn kandida ki atase a lanfans, de tous les âges, a ladolesans, finn enn direktris de kolez, e li pe fer bann travay de nursery, e bann, li inplike ladan, epi dan le preprimer osi, ou kone kot zanfan pli frazil, kot zanfan pli bizin latansion. Se sa so spesialite. Li spesialis osi dan laformasion pou lantreprenarya. Li finn ena, kouma zot trouve dan so CV, li finn ena bann, li mark bann palm, li finn swazi parmi bann group kot ena bann personn valab. Des 100 meilleures dames entrepreneurs du pays, par exemple. Li finn ladan. Donk, nou'nn swazir seki nou panse meyer pou enn zout elektoral, kouma sa se pas dan le partiel o nimero 18. Donk, mo pas li laparol, apre mo pou konklir dan lafin lor de soz. Lapres ki prezan. E kouma dokter fek presize, avan ki mo pou rant lor lexperyans de lakanpagn, mo ti kontan dir zot seki, antan ki kandidat, mo panse personelman sur cette action déloyale de sertin bann lapres ki pe fer, parski toultan nou ena tandans a fasilman pwint di dwa a bann dimoun ou a bann politisien kan nou dir ki pena le merit, la pena lameritokrasi oubien pena lazistis dan bann aksion. Me azordi, antan ki kandidat dan sa parsiel la, mo'nn etone a vwar ki sertin media, li pa'nn zwe le rol kom il fo. San oubliye ki mo remersie tou bann lapres e tout form de media ki'nn kouver tou bann kandida ekitableman. Sa se, mo bizin dir li onorab de zot par, parski zot inn montre ki zot pa'nn fer diferans ant le 40 kandida ki'nn la. Mem tan dantenn, mem fason de kanpagn, sa inn permet nou montre nou kapasite lor enn par egal. Me malerezman, kouma dokter fek dir, ena sertin lapres, limem li'nn kre sa sitiasion de kre bann favori kont bann lezot. Me mo trouv sa tre delwayal dan le sans ki, kouma enn lapres li kapav zize ki kandida pli favorab ke dot ou pli meyer ke dot. Mo trouv sa tre, tre inzis. E mo pa pe fer sa koumsi dir zot sa o mo non personel, mo panse mo pe dir li o non de tou bann kandida ki kelkepar zot santi zot et mi de kote par sertin lapres ou konsidere kom mwin valab. E sa, deza, li enn sign ki media mem pe fer enn travay ki, kelkepar, li pa pe donn lasans. Ou kone li fasil kan ou pwint ledwa. Bann kiksoz ariv dan lanegativite, se lapres mem ki atir latansion bann dimoun. Se lapres mem ki fer nou trouv sertenn zistis ou sertenn verite. Me azordi, serten lapres, deza, li pe interfer avek lopinion de bann elekter, elektris. 48 er avan enn eleksion, ou pa kapav pran set kandida e ou fer zot pas pou le favori, me ki ariv avek sa 33 lot kandida la? Eski zot mwin valab? A ley de sertenn lapres ki pe fer sa, lor ki, kouma dokter inn fek dir, lor ki zot pe baz zot? Eski zot pe baz zot lor sertenn bann done ki pe dir an piblik, sirtou ki'nn fer bann survey? Me li etonan, parski petet, kelkepar, nou bizin pa bliye, kan fer bann survey, se enn group de personn, pa neseserman vreman se lintansion de tou lelekter, elektris de Belle Rose Quatre Bornes. Nou, personelman, kan nou pe al lor terin, seki dimoun pe dir li favori, seki dimoun pe dir bannla parmi bann meyer, me malerezman, kan ou fer port-a-port, mezon an mezon, se enn tout ot lopinion ki ou gagne. Parski azordi, nou bizin pa bliye, bann elekter, elektris, zot pa vinn de viv vwa pou vinn dir ou ki zot swa. Zot swa li pou zot, e kouma dokter inn dir, leleksion la, batay la, li pou ziska 17 desam. Le gagnan ou la gagnant, li pou koni inikman le 18. E se sa ki domaz, ki kan bann zenn pe rant dan lapolitik, bann nouvo parti ki pe rod vinn delavan pou et enn alternans devan, kot maint et maint repriz nou trouv lapres mem ki dir pena lalternans, me kan lalternans vinn delavan, be lapres mem li pa fer so travay kouma il fo. Mo reatir latansion, mo pa pe dir tou lapres, mo pe dir sertin. Si li pa zwe le jeu ekitableman, kouma zot le ki nou gagn lasans egal pou vinn ver lelektora e prezant zot seki nou pe rod fer de meyer ou de diferan? Se pou sa ki mo fer enn apel a tou bann lapres ki la, ki li inportan ki pou sa parsiel la sirtou, ki nou tou nou gagn enn coverage ki ekitab. E li pou bon ki bann lezot kandida, mo fer enn apel a lezot kandida, fode pa zot les zot et manipile par bann lezot lapres. Si zot trouve ki bann media pe fer diferans, nou bizin koze e dir a haute voix, parski nou pa kapav les lapres deside kisannla ki pou meyer kandida ou mwin meyer. Sur ce, mo pou remersie tou bann lapres ki'nn avek nou, ki'nn swiv nou depi le komansman, ki'nn fer nou mesaz pase. E kouma mo dir, le swa li dan lame lelektora. Se lelektora ki pou deside le 17, e mwa, mo fer konfians lelektora ki li pou pran labonn desizion. Mintnan, o nivo nou lexperyans, o nivo de nou kanpagn. Kouma boukou kone, nou'nn koumanse le zour de nou depo de kandidatir. Nou'nn ena enn kanpagn kour, me nou bizin dir ki nou'nn ena enn kanpagn tre favorab o nivo di terin. Petet noumem nou'nn et enn tipe etone pou et favorableman akeyi sur le terrain de la sorte, parski kan ou vini antan ki enn nouvo parti, e sirtou avek pa mem lafors finansier ki bann lezot parti ena, me kelkepar, ou panse ki petet ou kapav ena enn dezavantaz. E se lapremier fwa depi ki mo dan lapolitik depi 2005, sa eleksion la inn permet mwa trouv le sanzman dan lamantalite de lafason ki bann dimoun pe panse pou al vote. Zot vreman, boukou, boukou de personn ki nou zwenn sur le terrain, zot deza ena enn degou pou bann parti tradisionel, zot deza ena enn degou pou bann politisien ki vini e a sak fwa pe revini e ki pe koumsi anbet zot, fer bann promes ki zame ena so rannman apre. E se la ki petet sa inn ouver grandman leport pou MTM, pou mwa mem antan ki kandidat, e ki bann dimoun pe akeyir nou a bra ouver. Parski deza, nou pe vinn avek enn vizion, enn obzektif a fer lapolitik diferaman. E, kouma nou dir, boukou de bann parti politik e bann kandida mem, o komansman de zot kanpagn, zot tou, nou tann, tou bann lapres ki'nn swiv, zot pou trouve ki tou bann kandida ti pe koz de tranplin pou enn eleksion zeneral. Tou ti pe koz sa. E mo'nn atir latansion a sak fwa ki mo'nn al lor enn deba radio ou enn deba kot mo'nn invite, pou atir latansion de tou bann dimoun, se enn eleksion parsiel. Mo krwar mo ti lasel e linik kandidat ki a sak fwa mo ti pe dir ki fode pa nou bliye ki sa eleksion la, se enn eleksion parsiel e pa zeneral. E si zot pou remarke ki dan nou program, de le komansman e ziska mintnan, nou'nn koz lor enn program pou enn eleksion parsiel e non pa pou enn eleksion zeneral. Parski kan mo ti pe atir latansion, mo ti pe fer boukou konpran ki nou pe al pran enn siez de lopozision. Alor, se sere delwayal la de nou kote pou al promet bann elekter, elektris de Belle Rose, Quatre Bornes, ki nou pou kapav fer bann gro, gro proze. Parski le gran proze nasiono, be sa, kan demin nou pou vinn dan eleksion zeneral. E tou bann dimoun ki'nn akeyir mwa devan zot laport, pandan bann port-a-port ki nou'nn fer, zot pou trouve de le komansman de mo kanpagn e ziska azordi, nou'nn toultan atir zot latansion ke se enn eleksion parsiel, pa les zot anbete par bann bel parol, bann gran, gran parol ki, kouma dir, ki bann la pou al sanze o nivo di pei. E mo panse ki kan nou ena pou sanz kelke soz o nivo di pei, nou bizin avan tou rant o parlman antan ke gouvernman, antan ke mazoriter. Kan mo pe al pran siez de lopozision, ena sertenn kiksoz ki mo pou kapav fer, ena sertenn kiksoz mo pa pou kapav fer. E se la kot nou bizin et zis. E se pou sa mo'nn et tre kler de le komansman de mo kanpagn, ki mo pe al pran siez de lopozision. Ena enn sertenn travay ki nou pou kapav fer e desi ki mo'nn vini. Parski nou, o nivo de MTM, kan nou dir fer lapolitik diferaman, se deza pou nou se retourne a la baz de kouma fer lapolitik. Enn depite, kan li vini, kan li eli pou so sirkonskripsion, li bizin pans pou so sirkonskripsion e lezabitan de la sirkonskripsion avan tou, san oubliye ki li ena enn devwar parlmanter a zwe o nivo di parlman. E se la ki nou ti atir boukou datansion desi, se pou sa ke a sak fwa ki mo'nn et done lokazion pou mo kapav explik nou program, mo'nn bien met lanfaz desi ke le program ki nou pe donn a bann abitan de Belle Rose, Quatre Bornes, se enn program ter a ter. Se enn program pou lekel, antan ki enn depite de lopozision demin, nou pou kapav met an pratik. E mo remersie enn sertenn, enn parmi bann kandida ki, kouma nou dir, mieux vaut tard que jamais, ki inn al realize ki li pa dan enn eleksion zeneral, ki li dan enn eleksion parsiel, li'nn koumans dir lamem soz ki nou, nou ti pe dir o nivo nou bann kanpagn, o nivo so bann port-a-port, pou fer konpran ki se vre, li realize ki li pa dan enn eleksion zeneral, li dan enn eleksion parsiel, me pa tou seki pe dir o nivo zot program nasional zot pou kapav fer. Me sa, tou dimoun, oubien tou kandida, be kan li'nn vinn pou sa parsiel la, li ti bizin fini konpran lanze, dan ki kontex li pe vini. E se pou sa ki nou, deza, de le komansman, nou'nn montre ki nou kone kifer nou la, nou kone ki nou pe anvi vinn fer, ki nou rol pou ete, E se la ki nou met boukou de lanfaz pou dir bannla pa les zot et berne par bann bel parol oubien par bann gran, gran proze gouvernmantal. Nou pa pe al dan gouvernman. Nou pe al dan lopozision. Nilman nou pou kapav interfer avek seki gouvernman pou fer. Li ena enn manda de 5 an, li pe fer so travay. Nou, nou pe rant kom enn depite de lopozision, nou ena enn travay a fer. E mwa, personelman, mo trouv li, li pou bet si bann elekter, elektris de Belle Rose Quatre Bornes anvoy enn kandida antan ki zot depite e li pa atann nanye de sa depite la pandan sa 2 an la. Pou sa 2 an la, nou ena enn travay a efektie. E sa travay la, li bizin travay vizavi de la sirkonskripsion e lezabitan. E se pou sa ki nou, nou dir, retournons vers la base. Nou al travay pou sa bann dimoun ki, pou lemoman, zot, nou pase de port a port, de kwin an kwin de Belle Rose Quatre Bornes. Ena boukou, boukou de soz tre bazik ki bizin rekonsidere. Nou pa kapav et depite zis pou nou non personel. Nou pa kapav et depite zis pou laglwar ki Reshma inn vinn enn depite, Reshma pe al dan parlman, me ki bann abitan de Belle Rose Quatre Bornes ena a gagne de par ki mo et eli le 18. Se ou, lezabitan de Belle Rose Quatre Bornes, ki bizin sorti gagnan kan ou swazir enn kandida. Se ou ki bizin sorti gagnan kan ou ena enn depite e ou bizin atann ki sa depite la, li travay pou la sirkonskripsion. Dan nou bann lezot konferans de pres, nou deza elabor nou bann program e zot touzour kapav trouv nou bann program lor nou paz ki nou deza elabore e nou deza met enn program ki, o nivo de MTM, etan enn depite de lopozision, avek tout lekip ki la, avek tout nou bann experyans ek tout letalan ki ena o nivo de lekip MTM, nou pou met an pratik. E ne pa oubliye ki azordi, kan nou pran prezans sur le terrain a Belle Rose Quatre Bornes, eli ou pa eli, seki nou dir nou pou fer, nou pou fer li, parski nou net etone pou vwar leta de sertenn soz dan Belle Rose Quatre Bornes. Leta dan le sans ke boukou de soz, si ena la determinasion e le vouloir, lanvi de travaye, nou kapav fer li. E pou sa, mo pou fer enn apel a tou bann abitan de Belle Rose Quatre Bornes, a tou bann elekter, elektris de Quatre Bornes. Zot ena enn rol a zwe le 17. Zot ena enn swa a fer. E le swa, li pa difisil, parski nou kapav dir dan lepase, zot pa ti ena enn swa. Azordi, zot ena le swa. Le swa pou swazir enn kandida ki pou reprezant zot avan tou, me pa ki pou reprezant limem avan tou. Enn kandida ki pou et prezan sur le terrain. Deza ki dan nou program, zot pou trouve ki nou fini met enn fason pou et prezan. Nou fini met enn prinsip de travay ki nou pou oblize et prezan. Enn minimum de kat fwa par an, nou pe met enn platform kot deza la dat, ler e le zour va et deside, e a ne pa sortir de la, se zour la, se platform la, li pou bizin et organize. Alor, se enn mwayin pou fer bann dimoun reprann konfians ki nou pa la pou anbet zot, me okontrer, nou la pou travay. Nou la parski nou pe anvi aport sertenn sanzman dan lafason ki pe fer lapolitik e dan lafason ki bann problem ki ena dan zot sirkonskripsion pe konsidere. E se la ki mo fer enn apel a tou bann dimoun ki pou al vote le 17. Fer le bon swa, parski lavenir ou bann zanfan, ou bann tizanfan, ou bann neve, ou bann nies, li dan ou lame. Ou lavenir li dan ou lame, e nou lavenir li dan nou lame. Nou bizin pa oubliye. Le swa ki ou fer, se samem ki pou desid lavenir de sa sirkonskripsion la, de sitiasion dan lekel ou pou viv, e kouma nou, nou pe dir, nou pe vini pou amelior lakalite de lavi de bann abitan de Belle Rose Quatre Bornes, pou amelior lanvironnman dan lekel zot pe viv, e sa, se enn langazman ki nou pe pran antan ki enn depite de lopozision, e mo dir li o e for, se enn moman ki bann elekter, elektris de Belle Rose Quatre Bornes pe gagne pou fer ki enn parti emerze kom enn Alternans e osi pou permet nou, o nivo de MTM, fer nou prev. Nou pa pe dir fer nou konfians koumsa mem. Fer nou prev. Sa 2 an la, nou la pou fer nou prev. E si nou fer nou prev, kan nou pou vinn devan zot pou leleksion zeneral, san okenn krint, zot pou fer nou konfians pou met le gouvernman e le pei ant nou me pou ki nou zer li pou enn meyer Lil Moris de demin. Mersi boukou. Mersi boukou, Reshma. Bon, mersi, mersi. Le plan nasional, zis apre. Li enn eleksion lokal, me li pou ena enn anze nasional. Le MTM inn organiz li sur l'ensemble du territoire. Nou ena bann selil dan le 20 sirkonskripsion. E apartir de mwa de zanvie, nou pou desann dan tou sa bann sirkonskripsion la pou montre enn tipe laprezans a lapopilasion, laprezans du MTM. Me nou, donk, pe fer enn lapel a tou bann bonn volonte. Ena boukou bann konpetans ki nou vinn trouv emerze a lokazion de sa kanpagn la. Akoz sa mem nou inpe agase, mo krwar Radio Plus inn vini, non? Wi, prezan, mo'nn atak, pa atak, mo'nn fer enn konplint. Me taler nou a dir ou ankor plis an detay, nou bizin al IBA, parski nou pa dakor ek sa manier ki Radio Plus pe organiz so forum demin. Parski ena enn de pwa, de mezir, ena enn fer, li rann eleksion la not fair and free. Parski nou osi, nou ena bann zafer pou dir, ki manier nou pa ladan. E mo pe dir zis nou, MTM, mo pe dir tou le 33. Mo konpran difikilte ki ou ena, hein. Wi, enn 40 kandida, si ou get 40 kandida, ou pou trouv enn bann, bann pretnon travayis, lelot inn mete, ena dita tou kandida pou zis pou gagn bann papie. Me pourtan travayis reprezante laba, sa ti bizin met zot deor. Zot pa ti bizin ladan, zot. Parski zot inn fer enn pake zes ek sa eleksion. Hein, enn kandida, mwa, mo dir Arvin Boolell, li kokin laplas d'enn zenn o nivo di Parti Travayis. Dakor? Me bann pwin koumsa, li bon la, lektora Belle Rose Quatre Bornes kone. Me selman pa donn mwa lokazion, ni mwa, ni mo kandidat, pou kapav fer sa bann pwin la. Pa fer nanye, me nou fer enn obzeksion o IBA, parski IBA sipoze get sa bann balans la. Me kapav, kouma mo dir, taler la vinn dir nou, lalwa pa donn li pouvwar, et cetera, et cetera. Nou a gete. Dakor? Me selman mo panse ki li bon, Radio Plus, nou anvi gard bann bonn relasion, toultan nou finn ena. Me selman Dayer, ou permet mwa, dokter, wi, nou finn invit kandida pou devan zournal yer e ki finn refize. Non. Mo panse mo bizin aport sa presizion la pou tout lapres egalman, pou ki Wi. dir ki pa donn lokazion. Elle a été invitée une première fois, elle a assisté, elle a participé dans le Grand Journal. Wi. Mo telefonn li personelman lindi, wi, pou partisip dan enn deziem fwa, alor ke mo pa ti ena okenn obligasion fer li pou enn deziem fwa. Wi. Par nou bonn volonte, mo fer li, me zot finn refiz. Non, mo remersie ou boukou. Mo remersie ou boukou, sa, nou okouran. Me ou deziem invitasion, inn vinn apre. Yes. Hein? Be nou al fer enn konplint a IBA. Nou al fer enn konplint a IBA. Nou bizin kone aster, nou bizin pran nou pozision legalman. Nou pa kapav al IBA dir, be ou gagn enn soz landime, inn donn nou, be sa tro zoli sa. Yeah. Dakor? Donk, konpran li koumsa. Premie, ou ti invit li, li ti vini. Wi. Deziem fwa, ou'nn invit li, malerezman, apre ki ou'nn anons, e get sa kantite piblisite ki pe done pou sa soz la. Donk, e ou dir oumem dan ou radio ki ou top de lis dan lekout, e ki petet li vre. Me tou sa bann zafer la dir ki ou pa kapav fer sa de pwa, de mezir pou nou kandida. And to be fair, and to be fair, se pa ke Radio Plus ki finn organiz enn forum de deba avek kelke kandida. Wi. Ena plizier platform ki finn, pa ti mem set, ena mem fer li kat. Dakor, mo konpran. E mo felisit zot avan. Me zot pa, zot, letan ou gete, ou trouve zot finn donn sans egal a tous. E ki nou trouve la pa finn ena. Permet nou dir li. Dakor? Mersi boukou. E kanmem, nou espere ki, bon, sa pou ouver lizie. Parski nou dir ki dan, bizin ena bann regleman petet ki plis sern sa enn tipe pou dir. Me nanpes ki nou fer bann pwin extrememan valab. E mo dir dan komansman parti la ki sa eleksion la, li riske ena bann sirpriz, hein. Parski bann dimoun pa pe oule tann bann parti tradisionel. E mo pe dir o e for ki ena de parti travayis dan lakanpagn, ena enn parti travayis tradisionel, ena enn le Mouvman Travayis Militan ki reprezant lavenir. E mwa, mo pe dir o e for ki dan sa parti tradisionel travayis la, zot finn kokin enn plas pou lazenes. E zot finn kokin enn plas pou bann madam. lozikman, ti bizin met enn madam, enn zenn, seki nou, nou'nn fer. Me nou, nou swiv kire Anquetil Tchatcha Ramgoolam. Dan nou sonorizasion, pe tann sa partou. Nou bann mentor, se sa. Dakor? Mersi boukou. Bon, nou pa pou al plis ladan, nou aret enn tipe tes bann sa. Mo panse zot ti bizin reflesi, epi gete ki zot pou fer. Me la, pa kapav amenn 40 kandida, mo pe konpran. Me selman, bizin trouv enn lot solision. Mwa, mo panse mo ena enn solision, mwa. Selman, pa'nn diskit avek mwa. Les li koumsa. Pou dir ot soz mintnan, se ke mo ti dir bann deklarasion dan WhatsApp. Les mwa dir de mo lor la, parski li'nn vinn enn tipe dan lakanpagn. Bon, mo pe trouv, kouma dir, inn banaliz sa enn tipe. E sa, li pa tro bon, selon nou. Fode pa banaliz deklarasion dan WhatsApp. Si tou kandida pou al fer deklarasion dan WhatsApp la, be, savedir, kouma dir, pe dir elektora Belle Rose, Quatre Bornes, be, gete parmi bann dimoun ki zot posede, ou fer enn tri la. Konpran? Ou fer enn swa. Sannla ena enn tel zafer, lot la ena koumsa, lot la ena mizer, lot la inpe mwin mizer, lot la mwin ris. Me li pa bizin vinn enn kriter de kanpagn, sa. Normalman, kan enn dimoun eli, li pou al fer so declaration of assets. Se la premie soz a fer. Me dan declaration of assets, mo pe atir latansion de lapres, ki mwa mem personelman, ankor enn fwa, mo bizin koz mo mem, parski mo pa'nn trouv de koumsa. Si zot trouve, zot dir mwa, zot montre mwa. Mwa mem, a sak fwa mo finn okip bann fonksion, depi 1987 ziska 2014, bann fonksion politik, a sak fwa mo'nn fer declaration of assets. E mo'nn fer li mo stil, mo fason. E se stil, sa fason la mem ki nou'nn met dan le program MTM. Parski se la meyer. Mo pa trouv pli bon ki sa. Dan sa stil ki nou pe dir bizin fer la, ki enn dimoun, kan li gagn fonksion, li fer so declaration of assets, kom li gagn ninport ki sanzman, li bizin redeklare, parski enn dimoun kapav, inn gagn premie, enn loto, lotri, an kour de rout, e li enn politisien, me li bizin deklare. Me mo finn dir ki kan fer declaration of assets, enn personn ki ena responsabilite, li bizin deklar pou li ek tou so bann zanfan ki sou so depandans, ek so madam. Kanmem marye kor e bien, kanmem pa marye kor e bien, li bizin deklar pou lor nom so madam osi. Mwa, dapre mwa, li bizin koumsa. Me selman, mo'nn dir osi ki bizin fer atansion ek bann pret nom. E mo pa tann personn koz sa. Boukou, boukou dibien de bann dimoun ki anvi kasiet, ki li politisien ou non, li existe sou bann pret nom. Mo pe dir li o e for. Alor, li, a kwa sa ser, mo vini, mo vinn dir, mo posed enn lakaz, mo posed si, mo posed trwa zanimo, et cetera, et cetera. Dakor? Sa mo dir banalize, parski kan ou vinn dir mo posed zanimo, bon, li osi ena so valer, mo pa dir ou lekontrer. Me selman, bizin serye. Me kan ou dir li koumsa, oubien ou dir ou posed enn mezon, ou posed enn veikil, ou posed tou sa, me tou seki ou posede la, ou bizin explike kouma ou'nn gagn li. Konpran la? Mo pa pou vinn dir ou, mwa, Reshma demin pou fer so declaration of assets. Li pa pou dir mo ena enn lakaz dan tel landrwa, apre mo ena enn loto selman. Li pou dir ki, get ki mo finn fer dan mo lavi, depi ki mo'nn koumans travay lor mo prop lipie, mo'nn kit mo twa familial, dakor, mo'nn marye, mo finn ramas otan savings, e ki manier mo'nn fer pou mo gagn sa bann assets la. Sa, li enn pwin extrememan inportan. Dezieman, ena dimoun, ena li sou pret nom, kouma mo dir, savedir letan ou get pou li, ou pou trouv bien tigit, me ena boukou ki ayer, lor nom lezot dimoun. Sa bann dimoun la kapav dan bann shareholders of sertenn konpagni. Sa bann konpagni la kapav pa neseserman dan lil Moris. Kouma ou tras sa? Ena enn sistem, sa bizin trase. Mo rapel zot ankor enn fwa ki kan mo ti minis finans, mo ti dir le komiser d'income tax de lepok, pran Moka kouma enn exanp, al fouye dan lemond, al gete ki Dokter Bunwaree ena, sa lepok la, hein. Parski pa kapav dir pou divan, pou deryer. Pou deryer, wi, me pou divan, non. Mo ti dir, al fer, mo pou teste ou sistem. Mo pou gete si pa ou sistem valab, parski personn pa kapav kone pli bien ki mwa, ki mo posede dan Moris e andeor Moris. Sa kapav konn pli bien ki mwa. E si mo ena sou form pret nom, kapav ou pa trouve, mwa mo pou kone mwa. Me mo dir, be pran mo mem kouma enn exanp. Al fouye, al vinn dir mwa ki ou'nn trouve e rann li piblik. Konpran ki mo pe dir? Se sa bann pwin ki donn konfians lapopilasion. Se bann zafer koumsa ki fer dimoun gagn konfians. Me kan dimoun vinn dir mwa, mo'nn gagn, mo ena sa, mo ena sa, mo ena sa, se tou. Abe, mo pa satisfe lor la. Donk, bizin dan lalwa ki pou vini pou Declaration of Assets, nou pou al depoze nou dan sa lalwa la, so letan pou set it up, nou pou al dir nou ki nou panse, kouma li bizin ete. Donk, bizin deklar pretnon, bizin deklar osi tou sa bann assets dan Moris e andeor Moris. Andeor Moris osi. Dapre mwa, enn dimoun, si li anvi vinn triser, tou seki li pou ramase anplis, la, li pa pou gard Moris sa, li pou al deor sa. E kot li ale, dan ki labank li ete, oubien dan ki sitiasion li ete. Donk, Declaration of Assets bizin bien travaye, li pa sa kalite ki pe tann tande la, li fer loner sertin dimoun petet, ou pe koz sa pou oumem. Pena nanye pli zoli ki ou dir ki oumem ou posede. Me selman se pa sa ki rezoud le problem. Parski kan nou pe dir Declaration of Assets, nou pe koz osi lalit kont lakoripsion. Nou pe koz lalit kont laferism. Sa ki nou pe koze anmemtan. E lakoz sa bizin konn bien ador sa lalwa la, seki pou vini, pa ankor fer li, dan bann fason ki bizin. Pou finir, mo bizin dir zot ki ena enn de bann kiksoz de laktialite ki finn fek kone. Ena le rezilta PSAC inn sorti yer. Rezilta PSAC, bon, nou bizin atann enn tipe, me selman ena enn kafouyaz lor swa de lekol, e sa mo ti dir sa, dès le départ, Dokter Bunwaree ti dir ki lalwa linear schooling, sa mwa ki'nn fer, li pa move, me selman finn gat li dan de zafer, e enn dan sa bann zafer la, sete sa metod de swa de kolez. Lakonpetision, li ankor lamem, e swa de kolez pa donn satisfaksion bann paran ek bann zanfan. E zot pou trouve, les inpe zour pase, nou pou gagn lokazion revinn lor la pou fer nou bann komanter. Lor zafer Betamax, nou bizin dir lor zafer Betamax, se domaz ki lakonpagni Betamax inn pas dan sa sitiasion la. Nou pa panse, nou, MTM, ki enn zafer ki ti bizin fer, ti ena bann lezot mwayin pou kapav pran pozision, me gagn mem rezilta. Me par kont, enn sel kiksoz ki a se stad nou pe anvi dir, Moris, e mo salie desizion gouvernman dan sa ka la, Moris bizin al ver laprovizion de so bann prop tankers. E Moris inn fer sifizaman de progre lor plan ekonomik, lor plan sosial e lor plan evolision e devlopman, ki nou bizin kapav aste nou prop tankers. Enn biznes sa, hein. Sa tanker la, ou kapav lwe, soulwe, tou sa. Donk, li pa enn depans, li enn gro depans dan komansman, me li pa neseserman enn depans ki, kouma dir, insirmontab. E nou tann enn pake kiksoz ki fer nou gagn linpresion ki, kouma dir, enn parfin de demaraz de kanpagn pou lezeleksion zeneral ki pe koumanse avek lafin sa kanpagn eleksion parsiel la. Ena enn parfin, parski nou trouv minimum wage inn fini fer. Bon, tan mie, hein, li bon, li bon pou lapopilasion, se enn bonn soz. Mo felisit le gouvernman ki pas a laksion. Parski depi lontan pe lager, lager, lager pou sa. Zot ena rezon kan zot dir ki inn deza tro tar, ti bizin fer li. Bon, selman, seki nou pa konpran, bann sindika mem inn gagn le sok de ler vi. Seki zot pe demande, inn gagn plis ki sa. Savedir gouvernman, kouma dir, ena kas par la, pa dan kof-for, me dan le kitty de Leta. Dakor? Zot ena lamone, mo panse. Mo espere ki tou sa pa pou vinn tir lor popilasion mem pli tar. Parski pa'nn dir nou kouma pou finans sa. Mo pa'nn tande ziska ler. Kouma pou finans sa bann ogmantasion ki pe donn la, li enn tre bonn soz, e mo salie lapopilasion, zot merite. Mintnan, bizin osi, lozikman, ti bizin ena bann mezir ki sa bann ogmantasion saler ki pe vini la, bizin atase avek laprodiktivite. Ou pa bizin, kouma enn gouvernman, pran bann pozision kot ou fer dimoun gagn plis mwayin, me selman dan lepei, prodiktivite diminie. E laprodiktivite pe diminie dan lepei partou kot ou pase. E anplis, nou espere ki sa bann ogmantasion la pa fer bann sertenn lantrepriz ferm laport. Donk, ena bann mwayin ki bizin donn, met a la dispozision de bann, sirtou bann ti lantrepriz frazil, pou ki zot pa bizin al ferm laport, zot bizin zwe le zwe, zot bizin pas a laksion e zot bizin aksepte sa bann ogmantasion e minimum wage ki finn prekonize. E anmemtan, dernie mo, se ke dan sa distribision, redistribision de la riches, se seki pe fer, ki ankor enn fwa nou pe dir, nou aprouve. Ti bizin atas li avek prodiktivite, kouma mo'nn dir, bann kriter met an plas, parski ou'nn fini done. Apre, pli tar, ou pou rod vinn met kriter, dimoun pou kriye. La ou ti bizin atas li. Dir, wi, dakor, nou pe done, me selman pran konsiderasion ki nou pou swiv sertin kriter e lapopilasion bizin kone ki seki zot pe gagne, zot bizin retourn li dan enn fason de prodiktivite. Me anplis, ena enn deziem soz ki bizin atase avek sa, seki nou ti dir dan MTM, sinon, li pou zis enn, kouma dir, enn show, me apre, pei ki pou vinn dan difikilte. Si pa pou fer seki nou pe dir, kouma pansion, dimoun trouv sa, zot viv, nou viv avek sa. Lapansion, pa pe koz pansion vieyes, mo pe koz pansion. Kan ou travay, ou kontribie pou ou pansion. Wi, non? Li dan lemers, sa. Personn pa kriye. Me ena sertin kontribision ki bizin fer pou lozman, par exanp. E li existe dan tou bann gran pei. Pou ledikasion, dan sertin ka, bann paran, malgre tou seki pe fer zordi, pa pe kapav avoy zot zanfan ki bien klase pou HSC, pa pe kapav avoy zot deor, parski li kout tro ser. Me pou sa bann kalite kiksoz la, be ou bizin kapav ed sa. Tou dimoun pa bizin tou dan mem lepok, dan mem letan. Enn lane enn group, lot lane lot group, lot lane lot group, e seki inn ale la, li'nn gagne, li vinn prodiktif, li vinn prodwir pou lanasion, li retourn sa atraver so bann kontribision ki li fer lor baz plizier soz. Me selman, li inportan dir ki, e pou lozman, e pou ledikasion, bizin enn form de kontribision, meyer form, seki dan ou saler, ou fer enn ti kontribision mansiel. Kouma nou fer pou pansion? Dakor? E sa kontribision la, li pou ou sa. Kan ou bizin, ou pe kontribie pou lozman, kan ou bizin pey enn lwaye ki ou trouv tro ser, kan ou bizin konstrir enn lakaz ki ou trouv pa dan ou mwayin, lerla seki ou kontribie atraver sa fon la, li vinn a ou reskous. Mo espere nou konpran, nou pou gagn lokazion rekoz sa ar zot, me selman se malere ki, bon, salie mo kamarad Jiwanji ki, mo kone profesionelman, li ti bien bizi se matin, pa'nn kapav vinn atan, aswar kanmem alafin isi. Me pou dir ke mo pe remersie bann zournalis pou sa prezans ki zot ena isi azordi. Mo pe dir ankor enn fwa ki malerezman nou bizin met, nou pa'nn fer li avek gete de ker, me nou santi nou fristre. E nou panse bann tem de kanpagn ki nou'nn fer dan sa kanpagn la, nou pa finn, kouma dir, zot pa finn petet gagn lokazion gagn tou, parski zot al enn ti bout isi, enn ti bout laba, enn ti bout laba. Zot pa swiv regilierman d'un bout à l'autre. Me nou finn fer bann tem de kanpagn ki finn le pli apresie, pardon, ke ninport dan kel rezion. La, Reshma fek dir ou, li pa'nn mansionn bann non. Nou pa le mansionn, parski nou bann adverser lor terin. Me ena enn kandida, gran parti, hein, gran parti, ki finn ratrap limem dan le dernie zour de kanpagn, setadir depi de zour, nou trouve. Depi de zour. Li'nn sanz tem, e à juste titre. Li'nn sanz so tem de kanpagn e ki li finn adopte tou nou tem de kanpagn, tou, san exsepsion. E li'nn bliye so bann lezot tem ki ti pe fer, parski se ti de tem bien lwintin, lor plan nasional, pou bann direksion pei dan lezane a venir. Li bon tou sa, me se pa la mintnan la. La se la lezeleksion parsiel. Alor nou dir, nou ena bann, la mo pa finn mansione la, pou zafer pansion, pou zafer lozman, e se enn tem nasional sa. Me se pa sa ki pou rezoud le problem de bann Quatre Bornes, bann Belle Rose. Se pa sa. Zot ena lezot sa, pou permet mwa dir ki mo'nn gagn lokazion fer kanpagn. Kone konbien kanpagn mo'nn fer dan Moris, mwa? Dan Parti Travayis, mwa ki finn ti ni Parti Travayis, mo pe dir, fer enn lapel, bann travayis, pa bliye seki mo'nn fer pou zot. E azordi, nou pe dir, ferm lizie lor sa lot travayis la. Ena enn lot ki'nn met divan la, ki vinn inspire de seki Kire Anquetil e Chacha Ramgoolam inn fer. Pa Navin Ramgoolam, Chacha Ramgoolam, nou pe dir, Kire ek Anquetil. Nou dir, vinn de lavan, konpran ki ena enn lot Lil Moris ki nou bizin konstrir. E ansam nou kapav fer li, me pa avek sa bann tem de kanpagn ki nou finn tande. Parti Travayis pena tem de kanpagn, ena zis atak gouvernman lor bann kiksoz ki, bon, pa neseserman vre. Pa neseserman vre. E mo kone nou donn boukou de fil à retordre o Parti Travayis tradisionel e ki zot pe bizin revwar, reale, revini. Me se sa le bon kote de la kanpagn. Me mo pe dir ki nou ena enn proze de sosiete fini travaye. Mo rapel zot ki nou ti fer enn seminer, il y a 2 ans de là, kot nou ti apel boukou dimoun pou diskit lor enn forum, quel doit être le projet, le nouveau projet de la société nouvelle pour l'île Maurice. E nou pe al dapre sa. Me la, nou pe dan enn kanpagn parsiel, e dan sa kanpagn parsiel la, nou remersie lelektora de Quatre Bornes Belle Rose, parski nou pou zwenn zot lor terin, me nou pa pou zwenn zot atraver lapres. Nou remersie tou bann kamarad ki finn toler nou, mo kapav dir, dan enn sertenn mezir, parski lamem la, nou bizin koze, nou koz enn pake kiksoz, me zot pe fatige, mo kone sa. Me mo bizin dir, remersie osi tou lezami de lapres, y compris Radio Plus, hein, pa pe eliminn zot, met zot de kote. Mo pe dir ki demin, ena enn gran posibilite ki nou pou vinn manifeste avek pankart divan sa lotel la, pou dir ki nou ti la osi. Me selman nou pa pou demann pou et prezan, parski ena ankor 33 personn ki finn elimine la. Dan sa 33 la, ena boukou, boukou de personn ki valab. Ena, mo dakor, enn de ki inn servi kouma pretnom. Enn de inn servi kouma pretnom pou zot de gagn bann kart azan pou bann gran parti. Me sa, mo eliminn zot. Normal, zot pa sipoze pe fer kanpagn. Me ena enn bon kantite kandida valab ki pe fer kanpagn e ki pou santi zot fristre dan sa desizion ki Radio Plus inn fer. Mo swet zot bonn sans kanmem, mo espere zot fer enn bon program e ki zot permet dan enn sertenn fason ratrap zot, parski ena bann lezot kandida la pe anvi kanmem ena enn ti tan dantenn dan zot soz, dan zot lapres pou kapav ki bann dimoun santi ki zot pwin de vi ete dan sa eleksion la. Sa kestion la, pena problem. De ti kestion. Eski zot inn ekrir a direkter de la radio pou dir zot mekontantman? Ofisielman, la, nou dir, pou nou koz avek IBA, ou pa ekrir o direkter de Radio Plus, parski Non, nou nou avoy enn let. Nou avoy enn kopi la mintnan, parski yer nou fer, avantier apremidi, nou fer obzeksion. Nou sipoze mo bizin telefonn IBA taler, epi lerla ena enn let pou al a Radio Plus, ena enn let pou al dan divers lezot institision, e drwa de lom, ena pou al dan biro elektoral. Komision elektoral inn dir nou bizin fer pas par sa sistem la. E nou pas par sistem ki inn advise nou. Ki zot pe fer vandredi? Parski vandredi, ena enn seri de gran meeting, se Nou pe organiz, le gran final, nou pe anvizaz, hein, parski li dimann finansman, nou pe anvizaz enn rali, nou, pou le vandredi. Nou fer nou rali le vandredi. Dakor, sa ve dir lapremidi, de 1 er, 2 er ziska 6 er, 7 er, dan la sirkonskripsion. Enn gran rali, alor. Wi, wi, enn gran rali, sa. Mwayin. Dernie kestion, donk, enn de mo pandan sa kanpagn la, se indesi e abstansion. Eski ou panse bann labstansion li pli ot dan seki zot inn marse, ou kone zot mars inpe partou, partou, mo touzour mars partou, partou. Eski leleman dabstansion li bese oubien li touzour parey? E deziem parti de la kestion, eski bann indesi osi, le nivo inn res preske otour de 30, 20, 25 poursan? Mo krwar abstansion, nou trouv li plizoumwin parey, hein, mo bizin dir, pa finn ena telman bann angouman, kouma dir. Me le kote indesi, nou, nou travay boukou lor indesi. Boukou, boukou dindesi inn pran desizion avek nou. Me pa dan kad de nou plis ransegnman, se la, me nou kanpagn inn fer dan enn lot fason. E mo panse tou bann kanpagn pou al koumsa mintnan. Be, sa, bann la pa ti dir pa pe gagn drwa met baz. Pourkwa ti ena enn lalwa osi ti pase, pa gagn lokazion verifie sa, me ti pe anvi met sa dan lalwa ki baz interdi. Me Parti Travayis ena baz partou, partou. Reform Party ena baz partou, partou. MP ena baz partou. Pa partou, partou, me ena baz parsi parla. Epi, ou ena PMSD ena baz parsi parla. Pa boukou, hein, pou PMSD. Epi, hein? MMM osi ena baz. Me pa enn parti tradisionel. Zot mem inn dir, ase, ase, hein. Samem ki mo dir, lapopilasion pa gagn konfians dan zot, lelektora pa gagn konfians, dir tou seki ou dir, ou fer lekontrer. Ou dir bizin met panel, ou pa mete. Ou dir bizin met zenn, ou pa mete. Ou dir pa bizin ena baz, ou met baz. E get sa kantite depans ki pe fer. Vomie, mo pou dir ou enn zafer, nou ena pou met nou lizie nou. Ena enn zanfan, pa pou pran non, pa pou dir ou ki kote. Me ena enn zanfan ki nou gete, enn veritab trazedi dan enn fami de Quatre Bornes. Fami la dir nou toultan finn ena bann sipoze depite, kandida ki finn vini get sa zanfan la. Dakor? E zanfan la, li parey, mama la gagn mem difikilte, enn dram sosial. Pou la premie fwa, nou, bon, lakoz eleksion, nou pa nou le fer li, kouma dir, dan enn fason tro brital, elektoralis. Donk, nou fer enn ti kelke soz, kouma dir, pou ki, kouma nou pran bann ransegnman ki bizin, pou gete si sa zanfan la, so maladi, ena kir, wi ou non. Parski depi 6 an, mama la pa finn al amenn zanfan la lopital ditou. Epi, mama la pa kapav sorti ek zanfan la. Pena mwayin pou li sorti, enn zanfan ki gagn 13 an. Li ne, ena 13 an de la, li ena 13 an, li viv zis lor lili, alite, pa bouze. Ou trouv sa korek ou? Me mama la dir tou depite inn vini, tou kandida inn vini. Mo espere ki nou, nou pou met enn frin a sa kiksoz la. Tou nou bann dimoun inn al vizit sa zanfan la, zot tou inn soke. E ena sa dan Lemoris modern azordi. Il suffit ki nou regle sa enn problem la, nou konsider sa kanpagn la kouma enn gran sikse pou le MDM.